hi guys how are you I hope you okay activity book unit 5 lesson 2 on page 21. number one let's read a book Let us read a book where's the picture this here the letter is C Let's listen to music let's listen to music. They were tip tipkin, music, big green. The letter is F. Number three, let's eat sandwich. Let's eat sandwich. They were about Number four, let's draw a picture. Let's draw a picture. They were about a egg. Let's run. They were about Garden.

گە من س بم دەبێتی بکەم لنگ چی بکەین باێ باگۆرانیەک بڵینسینگ ئاسا ئانگ باگۆرانی بڵینهنگری من برسیمە کامە بمانای من دێت I'm hungry. من برسيمة. Let's eat dash. تيب خوين. Pizzas. بابتين. بيتزا بخوين. Number four. 11 ل تستسیبکەین با بڕۆین چ بگەین کە لە سەر قەنەفەکە داشین چیمماوە ئەگەر بتەوێ پشوو بدەی کەواات تۆچیت بەسەر هااتوە کاواات چۆنیمان دووی تارد ئەم تا ئەمە ئەگەرمان دوبیین تیرەکەین خۆناچین گۆرانی بڵین دەچین پشوو دەدەین ئام تارت من هی لاکەم let سید ئۆ سفاوەرەبا دانیشین لەسەر قەنەفەکە 3ڕ ئام فستی منتی רים, בבצין ציפקין מלא בקין.